Dibungkuih ketat-ketat. Padusi kini banyak gitu mah. Artinyo malah mambungkuih malu. Nak malampok malu tu. Nak malampok. Pilih baju guntiang Cino. Iyo. Sarawa batik Jawa. Batik Jawa. Ha, kupiah Medan. Kain saruang dari Bugih. Ah, baca tu. Nak dulu awak nak punyo tu dah. Katiko di rantau, baju nan manuruiknyo lah lusuah ko, dibuang. Dibuang, dipakai pakaian urang, mamakai baju basalang namo itu. Iko yang terjadi. Iya, iya. Baru sabulan nyo marantau lo, labiah lo. Tapi kalau mamakai baju basalang ko kan punyo urang sado, Mak. Iyo, lapang kadang-kadang sampik pakai, namo satu ndak. Cilai baju guntiang Cino. Iyo. Sarawa batik Jawa. Batik Jawa. Ha, kupiah Medan. Kain saruang dari Bugih. Ah, baca tu. Nak dulu awak nak punyo tu dah. Itu pakaian urang Minang. Oh, tu pakaian urang Minang dicampur dari lain. Mancaliakan bahwa urang Minang iko ndak lo malu mamakai punyo urang. Kalau itu rancak. Iya. Oh. Nan paralu di urang Minang dalam bapakaian itu, prinsip-prinsip bapakainyo itu tajago. Ah, tu. Pakaian bagi urang Minang tu salah satunyo adalah palampok malu. Oh. Pandindiang miang. Miang ko kan bantuak, anu ya, yang bisa ambiak kata-kata awak mah. Ha, ambiak kata-kata tu. Arti panyakik. Ya. Panyakik. Jadi, fungsi pakaian tu palampok malu, pandindiang miang, supayo awak sehat, ndak masuak angin, ndak sagalo macam. Kalau nan malampok malu itu, a nan malu di awak. Kalau caro fisik kan campak tu. Ya. A yang jadi malu, yang wajib ditutupi, ya, baik caro agamo pun maupun caro adaik. Dilampok, bukan dibungkuih. Oh. Dibungkuih itu. Apa beda tu, Mak? A nan awak lampok, misalnyo bola kasti. Kalau awak lampok jo karateh, ya, ndak nampak bantuak bola ko doh. Ya. Kalau dibungkuih? Kalau dibungkuih, a nan di bola kasti ko, saroman jo pambungkuih. Apo, dibuek bantuak tu, ketat gitu. Dibungkuih ketat-ketat. Padusi kini banyak gitu mah. Artinyo malah mambungkuih malu. Nak malampok malu tu. Nak malampok. Itu persoalan. Karena pemahaman itu ndak diwariskan dalam keluarga. Ya. Ndak diwariskan di dalam keluarga. Kalau dalam keluarga itu dari ketek dilatih anak-anak ko baa bapakaian nan malampok malu. Ndak mambungkuih malu. Ndak mambungkuih malu, ndak mambuka aurat, ndak mambungkuih aurat. Malampok ko nan dilampok ndak nampak bantuaknyo doh. Walaupun urang tahu misalnyo. Iya, iya, iya. Kini kan ado sebagian ko ya, anak cucu awak baru se, baru ka tumbuah tuneh, baru batuneh, baru lah disuruah bapakaian rok mini, ya, pakaian nan tabuka, kata. Ya. Nah, katiko mamaknyo datang, "Mak, agiah, agiah, Mak, kiss bye cek lu," misalnyo. Iyo, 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 iyo. Ah, joget cek lu, nak ado mamak. Ado mamak je. Alah, joget, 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 pakaian bantuak itu. Ikonyo goyang ka mamak. Goyang. Amak jo apaknyo. Galak. Sanang lu, buat, ya. Mamak nan tahu, nyo ndak ka namuah malayan itu. Pasti nyo ni nasihati. Kalau mamak nan ndak tahu lo? Ndak tahu, nyo sanang lo. Banyak gini tu. Iyo, iyo. Ado urang organ tunggal, kan? Acara di kampuang tu. Mamak bagoyang di makan. Mamaknyo jam 8 tu kan masih rami. Ya. Anyo galak-galak seniang tu tu. Ya, ya, ya. Mulailah agak malam, nan ketek-ketek mulai lalok, nyo mulai maju mancaliak. Namuah lo nyo mancaliak nan bantuak itu tu, ah. Itu mamak yang ndak tanggung jawab terhadap fungsinyo sebagai yang mambimbing anak kamanakan. Iya, iya. Itu masalah. Nah. Sampai di sini dulu jumpa kita kali ini, dan tetap dukung channel ini sehingga kami bisa memberikan informasi-informasi yang inspiratif untuk kita semua.